fo ia i lātou tāpua i mai penga te whailangi le nei tai au o le tāpua inga i le atua. Fia ea le alii I afe o mamoe poa, ma mano a lia e tafe suau. Sole, ua whaari atu e ia te oe le merelei. Se afo I se me fina ngalo ai le alii ia te oe, pe a le o ia mea. Ia whai le amiotonu, ia naunau I le alofa. Ma ia whewai ma lo tua ma le loto wha maulalo. What shall I bring to the Lord, the God of heaven, when I come to worship him? Will the Lord be delighted if I bring him thousands of sheep or endless streams of olive oil? People, listen. The Lord has told us what is good. What he requires of us is this, to do what is just, to show constant love, and to live in humble fellowship with God. Tātou te tālo mo le nganga pa ia. Le atua siri e se ua sao lau ainga, wa ala ma le loto maulalo, I le ava ma le mingau. A wā o le tapua inga, o le taulanga osi I la uafio, e sula ma vi ia ai lo walofa wha maoni a I mātou. Mātou te tālo o le rie. A fio mai lo nganga pa ia. Tau to lua I le tapua inga, ma le wha manatunga, ina ia I mea uma mātou te whaia. I le wha sili na o lovi inga e whavavau. La mātou te tālo e ala atu ia Yesu ke riso lo mātou alii, ma lo mātou whaola e totas. Amen. Tātou vi I le tua vi ingai fast food wha, pese fast food wha.
ai, tu se perfecto Isaia ilo nam ta upu mua, le a tātou whaitau whea wai i mari whai upo sifulu, e whaangata mai le lua sifulu. Bible reading for today is from the Old Testament, Prophet Isaiah chapter 1. We will read responsively in the Samoan translation, verses 10 to 20. Isaia ilo nam ta upu mua whai upo sifulu i le lua sifulu, le a tātou whaitau whea wai ai. Whaafonga ia whionga pa ia le tātou atua. Whai pule o soto mai, whaalongolongo mai i le whionga le rii. Le nuua ko moroe, ina wa i mai au tautalinga i tula whono o le tātou atua. Aloha e mai e li, sea ea mai e sea ua o tuta wana teke, o whiu tama. Autou o mai ia iloa outou i uruma. Oi e ana whai atu lea mea ia te outou e soli ai o ulotoa. Aone e toitoa mai sarama lea ma, o e ano ke mu, e inu sia lea, o le masina whakawa alaia, na sapati mai sabi o whakau toa o te kere whaia. O outou masina whatoawa aia mo outou whapotonga e ino ai lo uloto. O whai lava ma mea ma mawha ia te au, a ula i loa i tau ave. A outou whalolo ai outou lima, e a te seo mata ia te outou, e uia ai outou whaterina tau, o te whalo ai ama, o tu sumo outou lima i toto. Ina whawhano ia outou, ina whamama ia te outou, whaatea e se ia outou ngā ruenga leanga i auruma, so ia tau te whai mea leanga. I outou whamasani ami o rei, sai i e whamasutama, i outou whasaurina le o sawaina, i outou whamasino i le o natoti, i outou vinau o le whine o tinatani. O loho whapea mai e li, o maia, i nā tātou fili ia, e ui lava ina pei o ofu mua au tau angsala, e sisina ia e pei o le kiona, e ui lava ina ia e pei o le ie ula, e avea e pei o fulu ma moe. Arai to te awa i o tō wharu, tō te ae e lei o tau e. Male pui upo e luas fulu. Aia whai to te e mawhai o tō whare, i whau te ae o tō le penu, a wau whesai mai ai e whōreri. Ia whaamanuia mai le atua e nā whionga o tātou whaitau ma whaalongo i ai. Ma ia tū mau atu i le atua le vi inga o le whaamanu ma le whaanuitanga, nei maso uma se ia o i le whaavavau lava. Amene. Ole e tala mota maiti. Talofa tamaiti. O mai oto nei taiao. Whawhetai. Okay, so the title of our story is, kind of goes in line possibly with what we read this morning from Isaiah. So the title is, Choose to Do the Right Thing. Can we say that together? Yeah? Choose to do the right thing. One more time, a little bit louder. Choose to do the right thing. Choose to do the right thing. Ia whai le mea sao.
Faitau fa'atasi ia ia whaile mea sa'o be ia whaile a miotonu. One of those two, ia whaile mea sa'o. Choose the right thing. So the story goes like this. This is a short version of the story. Once upon a time, in the bustling city of Jerusalem, there was a loud and busy market. The streets were filled with the smell of sweet incense and the sounds of people singing big, beautiful songs at the temple. But there was a problem. Even though everyone was singing loudly and bringing gifts to the temple, they were being mean to each other in the streets. The people were cheating their neighbors. They were not helping the poor or the orphans. Not too nice. But God sent his messenger, a prophet named Isaiah. What's the prophet's name? Isaiah. Afat Samoa, it's Isaiah. Faifat Tasi? Isaiah. So God sent a messenger, a prophet named Isaiah, with a very important message for the people. Very simple. He stood in the busy square and called out what? Stop. What did he say? Stop. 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 He told the people that their unruly songs and their busy nonsense habits were not making God happy. That being mean and cheating and not being nice to your neighbors, stop. It's not making God happy. Your hands are full of blood. Wait, he didn't mean literal blood. He meant that their unkind choices and their hurtful actions were leaving stains, like blood stains, on their own lives. So the messenger came to say, stop doing wrong. Learn to do right. Seek justice. Defend the oppressed. Take up the cause of the fatherless. Plead the case of the widow. So, through his messenger, God was teaching the people a very big lesson. He doesn't want us just to pretend to be good on the outside. He wants our hearts to be truly good on the inside. God was saying to the people in Jerusalem, and also to us today, on June 7th, 2006, he's saying, when you make a mistake, say you're sorry. What are we going to say when we make a mistake? Sorry. Sorry. Let us try to stop doing the wrong thing and choose to do what? The right thing. And Jesus will help us. I will forgive you, God said, and make your heart as clean as a fresh blanket of snow. And that was our lesson for this morning. And I kind of took a version of that from the book that we read this morning. So what do we have as a lesson? I might need those minds that we use. Yes, we have a message. Thank you, Ophira. Do the right thing to make God happy. Do the right thing to make God happy. Can I get a big hand for that lesson? Any other lessons for us today? And it's basically the same thing that I can and what we started with. Thank you. So choose to do the right thing. Can we say that together? Ia. Choose to do the right thing. Afa Samoa, faitau fa'atasi. Ia whaile mea sa'o. So e faitau. Ia whaile mea sa'o. So this week, I know a lot of you have finished school and are on break. Some of you haven't. Remember our message for today. Let's all try to do the right thing. Jesus teaches us the right thing, and God gives us a promise through Jesus Christ that we will be forgiven
And when you do the wrong thing, what can we say? Sorry. Say sorry and mean it, okay? Yeah, okay. Ia manuia o tau whanau le nei asa manuia tatu ai ngā lotu le swafa Yesu. Amen. Mai at pese o le aso nei ona so lea o le tala o le asisinga ti akono. Pese lua se lau lima sfufa, lua se lau lima sfufa tātou pese ai.
Whawhkai fo I le kua o kako aulia le nei o sa fōu. I longa alofa ma longa anga le lei. Whawhkai fo I le sunga le whawhengainga. O moa lo o awangoa maka mo fie. O wase kala anga o le asia singa ki a kongo nei aso fōu. Ia. O loa mawia kako makua whale nganga. Ma le ngofo ialo. Loa mawia fwoi kako au whangaruanga. Mo whale kua, mo whangau. Loa mawia fwoi kako kamama ki ngā makua. I le anga le lei ma le olofa o le kua. Loa mawia fwoi le sunga kai ki a Kongo. Ma le vasenga ki a Kongo. Ia. O viaia kala fia o whalonga inga nei kai ao. O kea mai ki ngā ia kiwhai I kua whanangasi o koe fo I a inga. Ia vi ia le kua lo anga le lei mano ngā lofa. Ia. Whawhakai le sunga whawhengainga. Mo lo o awangoa. Ko rai a kuai. O ase kala le asia singa ki a konga nei kai au fōu. Ia. Ia whamanguia pēr lea kua I kako makua whale nganga. Manguia kako E kalesia. Manguia kako whangau. I just want to say congratulations to all the graduates who graduated from college, high school, middle school, elementary, and preschool. Congratulations on your promotion. May God continue to bless you with your education. Yeah, o se karapupuunga o le asiasinga ki a kongo nei kai au. A whaia iese kala wasala, le au wai vai, ia wha maaro mai. Ia mauia kako makua whale nganga, mauia le saunginga, ko wha, ia mauia le mal whalao ka wai. So, swafa Yesu, amen. Mole atu le whawhtaitele lava I lau whionga tia kono. Lau whtalainga mingi Sam mea fua. Ma lo whawhtai whawhonga tātou kālesia o whawhonga le atua. Ia I le mauri mau tātou kālesia netai au. Ia whamanuia le atua I lau whionga tia kono mal whatua mal no whaalo. Whapa ia tiute ua whaonga ina pe iai le soifua ma le ola I le ngata I le kālesia. O le tautua I le atunu. Le a tātou tatalo. Tātou wifo ma tatalo I le atua. E pa ia lava la ua fio le atua o au. Tumu le langi ma le lalolangi lo mamalu ma lo sili ese. Ua whaalia fo'i le lalolangi. Ua whaalia I le nei e ka le sia ma le nei a inga lotu. Ua mātou mōli mau le atua. I lo sili ese. O le wha maoni o lo alofa. Ua e wha soa ma iai pea le manuia ma le toa malie. I o lātou whina ngalo ma o lātou loto I o lātou whato tua ma lo mātou taritonu. O le tāpua inga I la uwhio. O le tāpua inga e mamana. O le tāpua inga e pa ia. O sauninga mātou te whaia. O sauninga ua e wha pa ia ina. Ma ua e wha mana ina. Le ala lea o le tu ua o lātou maota mo lātou lawa. O lātou whale mo lātou malu. Le ala lea o le savalia o le ala. Le ala o iai le maatui ma le maangao.
Peita iane o lo lātou taritonu ma le whātuatua I la uafio o le mea tatau le ola tāpuai. Mātou vi ia ai lea o la uafio lo mātou atua. Ue whaafofonga I le mōri mau I le neitai au I le tala ati akono I le lātou wasiasinga. Malo pule whaafetaia lofa. O malie o malie malo lau tausi I le ali ie. I le au te lenga I le manuia o lo ai ngalotu. Mai lava I o mātou tina ma tamale au au sina o le kalesia. Tai nane fo I o nei o mātou a inga o mātou nofo vala. Ua e whaamalie lau tausi. Ina ua mātou whaalongo I le tala. Ua fo I le tina I atifa I lona a inga. Ua maua lona malosi, ua maua le malolonga. O lau tau si ngā lofa fo I rei lo lātou soifua ma le ola o e o whea ngai mati ngā o le tino. O lo e a wai lo lātou malosi. Le ri ia lo mātou atua. O ai ea le tangata o e manatu mai ai. O ai le ata li o le tangata. Ua e a lofa ma e anga le lei mai ai. Mea neo I mātou o tangata na e whaia. E pule ao la uafio. Whawhetai tele I lau whaamanuia I le soifua ma le ola ngā lulue. O e o whea ngai matiu te tono lau kalesia ma le ainga lotu. O e o lo tautua I le atunuu ma whaala potputonga. O e o tautua I lau kalesia ma wha potputonga o ngā lulue ma tia e ai lau malo. O whanau o whea ngai ma onga, o e fo I wa malo lo mai le nei vai tau. I la tau o lo whea ngai ma ngā luenga tausi o mātua I a inga. Le puno wa I le tautua ina o lo watunuu. A o tiu te fo I ma la tau ngā luenga ma me whai tono lau kalesia. Whaafetai tele le atua I au whaamanianga. Le mafutanga fe sotai. Le mafutanga e whaasoa I ma la uafio. Mafua ai le oli ma le fia. Wa avea ai lau tala le lei. Olo mātou sootanga whaavavau ma la uafio. A o le tasi le isi. Wa e manuia wa e malo whaiva o whanau. Wa e manuia wa e malo fuafuanga a inga taitasi. Wha moe moenga le lei sātu ina atu I la uafio manofu tatalo ai. Wa e tali whaaloalo ua whataunuu. Wa e tali malo lo mātou sa ili atu I la uafio I la mātou tatalo. Wa e whatamau ai ngaina lo mātou whatuatua ma le taritonu. Ma ua e whaatu mauina le whaasoa I ma la uafio I taimi uma. Ia tu mau I la uafio le vi inga. Ia tu mau I la uafio le whanetanga nei o I le whaavavau. Le atua tali mana oe. Tau tino iau luma o I mātou o le ainga ngasala. Ao I mātou fo I o le ainga ua salamo. Le ala lea o lo mātou o ae iau luma e tau tino I lau a fio le ali ie. Mātou la ngona le se. O mātou I loa mātou wanga sala ua whaia. O mātou o ae ai I lo walofa tu noa ma lo walofa wha mangaru. Le toto pa ia o Yesu ke liso o lo waro pele a lo mātou wali I whaola na ofo ina mai. Whaamanga lo inai I mātou. Toe tapu e ai lo mātou wola whaale nganga. Ina ia whaafowina pea o mātou mawhau mo mātou langona. Whaatamau a inga ina o mātou loto I le whamaoni. E tautua ma au auna I la uafio I le nei masina ua whaangasolo. Mātou wala au le ari ie. Tō mai au whamanianga I le nei e kalesia ma le nei a inga lotu. Tai nane fo'i
uso a malo ua mātou whaitapua inga. Le awao sina o lau ekalesia i nai tina ma tamā mātutua. Alofa le ia whaatele ina pea. Lo lātou whaamoe i la uafio. Ina ia lavatia i lātou o na tawiwi ma ti ngā o le tino. Mai ma ngase o whenga iai o no le so i fua ua mātutua. Whaamanuia le tausinga alo ma whanau. Whaapa ia le lātou tautua ma le au aunanga. Tatalo i la uafio le di ie. Whaamanuia lau au whai ngā luenga ngā lulue. Iai lo alofa ma lo wanga le leitele le so i fua tautua ma le au aunanga i la uafio. Whaamanuia mawhitanga ese tonu le nei kālesia. Si sila mai au fafonga le alii, ma whaamanuia mai a inga taitasi. Le tangata malana, le a inga ma le whaamoemoe, le kālesia ma ana fuafuanga. O la uafio lava e au o manua i mea uma mātou te whaia. Talo mo na ia mātou whanau. O ua mai a lātou a onga o le nei vai tausanga. O fo ua toi o seanga o na mai a lea. Ia tū mau lau whaamanuia ia i lātou. Whaamanuia le tau unga o a lātou suenga ma tau mawhainga. Whaamanuia le soifua la i luma i le ola o a oina. A ia whaapa ia lo lātou ola whaaleanganga. Tatalo mo na ia mātou a inga, wo mai masani. Ia o atu iai lo alofa ma lo wanga le leitele. Wala au i lau fio le ali ie. Whaamana le ngā luenga e kālesia kerisiano uma. Ma tāpua inga uma o tau alanga i nā ilo mā lo le lei. Iai lo alofa ia sa moa na lua. E kālesia taitai o le atu nuu maona tangata nuu. Whaamanuia la uafio. Ia ilo alofa malo wanga le tele, taitai o le nei malo tele o mātou nonofo ai. Whaamanuia le ali ie, mata iala lo wanganga i whai unga whai. Mātou wala au i la uafio le ali ie. Tele vaenga o le lalolangi o whea ngai mataua ma whiwai inga. O se file mu lava, o la uafio lava e mawhai ai. Ina ua tau lai tō whā mautanga taitai o malo. I le file mu e au maia mo i mātou. Mātou wala au le li ie. Le nei vai aso ma ona fuafuanga le nei masina ma ona whātataunga. Ia e alofa e te whātasi ma e awai mai. E ma malu ai mea mātou te whaia. A mātou whaamanatu le tarisuanga alo walo pele alo mātou wali i whaola. Whaapa ia ma whaamanuia i mātou. Whaamanuia au auna ti a kono o le a lufi ina. Whaamanuia foi le a wao ma le wharitua na tā pena ina. A mātou whaalongo i lau feta lai mai. Whaongāri whatau waa o lau auna le rii. Ai whaamana e la uafio lau fina ngalo mo i mātou. Ne yaso mo na whātaunga tātou ma la uafio. Ina ia i umea uma mātou te whaia. I le vi inga ma le whaasirisili ina o lau alofa. O mātou te tālo ia. Whātasi ai ma te tālo i le loto tangata la vaia le atu ai watu ina atu. Ia whaia lau fina ngalo ai le o mātou loto. Mātou te tālo e ala ia Jesu Keriso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amen. Tā lofa i le alo pele to tas pese so ai.
launga i le suafa mamalu o le atua tolu tasi pa ia. Le tamale alo ma le angang sa. Amen. Maua le mtua launga, mai le isaia mua mua, ua ufa ngā ina le whai upu e se furu walu ma le se furu iwa, whaafafonga. O lo whape mai le rii, o maia, i nā tātou fili ia, e uilava ina pei o ofu mumua au tau wangasala, e sisina ia e pei o le kiona, e uilava ina mumu ia e pei o le ie ula ula, e avea e pei o furu mamoe. A whai tau te ngā wai mau tau whalongo, tau te a ai mea le lei o le lau ele. Isaiah chapter 1, verses 18 and 19. The Lord says, now let's reason together. You are stained red with sin, but I will wash you as clean as snow. Although your stains are deep red, you will be as white as wool. If you are willing and obedient, you will eat the good things the land produces. Nato tua nea sa, o maya se tato fi faa soa. Come now, let us reason. Ole fi faa soa i, ole tala noa fi sanga i. Ole faa fale tui, ia liu le tō whāma le utanga. A o sa ili le fofo le whawhitauli ua tūlai mai. Ina ia so longa manuia le taimi nei, ma le lumana. O le fina ngalo lea o le atua. Na longo ia Isaia lana perfeta, e ta watu i taitai o le nuu o Yuta, ma tangata uma na Yerusalema ma nuu tua oi. O mai se i o lātou whaasoai. Se i o lātou talatala noa. Se i o lātou fili ma soala upule ma lo lātou atua. O le whawhitau. O tele le angasala o le nu. Ina ua lātou whatutua nai lo lātou atua. A ua vanga o lātou loto ma ngaua i atu i atua ese. Ua lepa ia le atua ia lātou tāpua inga ma osi ngā taulanga. Ua whaapa ole. Ua whaata fulu o na whai. Ai le o iai le loto e whaamaoni. Le winga leo whaupunga o lo whai upos fulu. Whai pule o soto mai. Ma le nuu o komoroe. Lea ua whātusa iai le nuu o Yuta. Pe a o ina ave ese le atua lona mamalu. A wai le whaalata ina e se tangata ni ana me whai le atua i lona siri ese. Wheta lai le atua i whaupunga no tātou whaitawina. Sea ea le au ngā ia te au au tau tau langa i tele. I le whai upo es furu lua, au tau o mai ia i loa au tau i o luma. Oi e ana whai atu lea mea ia te au tau, e soli a i o ulotoa. Whai upo es furu wha, ua whai lava ma mea ma mawha ia te au, a au lai loa i tau ave. Whai upo es furu lima, au tau, whaaloa loa mai au tau lima, e alo ese o mata ia te au tau. E uilava ina au tau whaatele ina tatalo, o tele whaalongo ai lava. E ti ngāle alofa.
A wā o le alofa ua manua. A e ui le ti ngā o le alofa. O le atua e le uma lo na alofa. A wā o le atua o le alofa lava ia. O le alofa e moni. O le alofa e whamaoni. Le ala lea o lana wala au alofa i lona nuu. Ta wala atu ia Isaia lana au auna lana profeta. Lana ti a kono lana tula fale. O loo whape maileri. O maia. I nā tātou fili ia. E ui lava ina peo ofu mumu au tau angsala. E sisina ia e peo le kiona. E ui lava ina mumu ia e peo le ie ula ula. E a vea e peo furu mamoe. A whai tau te ngā wai mau tau whalongo. Tau te a ai mea le lei o le lau ele ele. Le wala au alofa e whiwha soa. Le atua e fina ngalo alofa e talatala noa. Ma soala o pule ma lana tangata. E tu tasi le pule e le atua. Ai le tu tasi lana wha masinonga ma lana wha i unga. E fina ngalo alofa le atua e ta tala le avanoa. I se tō wha liu ma se utanga whetu nai. A whai tau te ngawa i mai. Ma ou tau whalong. Tau te a ai mea le lei o le lau ele ele. O le loto i a Salamo. Ma wha maoni i le atua. O na namu le lei lea i le atua. Le ola tā puai, ma le whaitaulanga. Le siri ese leo le atua ua tātou mori maua i le neita e au. Whamanatu ia i tātou lo nā lofa whamangalo. Pe Salamo, pe anga wai ma whalongo. O le tele ma le onga o anga sala, a iuta ma le nuu o le atua, ua mu pe o le ofu ma le ia ula ula. E tafi ma ese le atua, pe a Salamo. Ona sisina lea o le loto ua pae pe o le kiona. E la ngona fo'i le mawhana o le alofa pe whaasoa. Pe o le ofu furu mamoe. The Lord says, now let's reason together. You are stained red with sin, but I will wash you as clean as snow. Although your stains are deep red, you will be as white as wool. If you are willing and obedient, you will eat the good things the land produces. The theme is, come now, let us reason. I will be short, because we already know the story from Rita and Kalakamaki. But the theme highlights God's love for his people and his family. It is a call to come to reason together. To reason as a verb means to discuss together an issue, to think deeply, to analyze the issue, and to reach an appropriate decision or conclusion. The issue at hand, according to Isaiah, was that the leaders and the people of Judah, the southern region of Israel at that time, were unfaithful to God. They continued their worship and rituals unfaithfully. God told Isaiah, his messenger, his deacon, his prophet,
to tell the leaders and the people of Judah, come now, let us reason together. What is significant and notable here is the fact that God is quite happy to discuss and reason out issues with his people. God has the sole power to institute and to punish the sinful ones. But within that love and within that sole power, there is a great mercy that God gives opportunities to reason out issues with you. If they decide to change their thoughts and ways, God will bless them. If they don't, then it's their fault, not God. So don't blame God. They were given the time to reason. So my friends, if we are willing to reason with God, as God has invited us all the time, every time, not just Sunday, and willing to repent, listen and be obedient to God, then our wrongdoings and our sins will be wiped clean. Then we enjoy the fruits the land produces. In other words, all will be well with you. You will be happy, I will be happy, and God will be quite happy to transform our lives. God bless you. Lai ngai o le atua. O ta tala mai e le atua le avanoa e fe whaasoa ia iso o se taimi. Le whaatusa manino lea. Le tari suanga alo tātou ali. Lea e ta oto i outou luma. Le ato atoa ma le manino lea o le alofa wha maoni o le atua. Na ia awina mai ailo na alo pele o lo tātou ali i o lo tātou whaola. E tafi mama ese a tātou wanga sala. Ia pa ia le atua i lo loto. Ona pa ia lea i le atua. A tātou tāpua inga mau si ngā taulanga. Iau tiute mau whaiva i lau soifua ma lau ola. E manongi le lei ma fia le atua i au mea e whai. Awa e whaia i lau whamaongi. I lau walofa i le atua matangata uma. A ia mana tua lava. Tātou ai ngā lotu. E le whaalataina i se tangata le atua. Ingi ana me whai au noa ma se whaamaoni a o se alofa o iai. Tu mau i le atua le vi inga nei e o i le whaavavau. Amen. Tātou pese se lau luas hutolu. Se lau luas hutolu. Oh, my
o le sauninga o le talisuanga pa ia lo tātou wali. Le usoe, whaafonga mai ai whaatonunga o le nei sauninga, pe ona maua mai ai le apostolo Paulo. O le lava pōna whaalata i nai lo tātou wali o Iesu, na ia tango ai le areto, ua ia whaafitai. Ona tofi ai lea, ma whai atu i lona au so. I nā tango ia, i nā ai. O lo tino le nei wa tofi masui o outou. I outou whaia le nei mea ma whaamantunga i atea. O ia whaapea fo i le ipu ina wa uma o no lātou ai. O ia whaapea atu. O le ipu le nei o le whengainga fau lea i lo toto. I outou whaia le nei mea ma whaamantunga i atea. I aso uma tau te wheinuai. A wā o asa umatau te ai nei a reto ma whiinu i le nei, tau te whailoa tuai le maliu o le ri. Se ia toi a whio mai o ia, na mua muala la tau te tālo le whaafitai. Tātou tālo. Le atua o le alofa tunoa umalava. Ua e whaasoa mai ilo ua lofa. E ala ilo walopele o Iesu Keriso. O le na polo ina i mātou ia whatau nuula na tarisuanga pa ia. Le nei tai au o mātou whaasoa atu i la ua fio. O mātou nganga salamo. Mo mātou loto wha maoni e taritonu i la ufio. Na mātou tatalo lea. Alofa e te wha manuia i le neisa uninga. Wha apa ia le areto la mātou wha o ina. Wha apa ia le waina ua mātou tāpena ina. Wha manuia o auna ti akono. Wha manuia lo ainga loto. Mātou tatalo e ala ia Iesu no mātou ali I whaola. Amen. Lea lava pōna whaalata I nai lo tātou wali o Iesu. Na ia tango ai le areto. O ia whaafitai e peon tātou whaafitai ai nei. O na tofi ai lea ua whetala I atu. I nā tango ia, I nā ai. O lo tino nei wa tofi masui o outou. I outou whaia le nei mea mwhaamantunga I atea. O le awha pe fo I no tātou whaia. La tau au ina atu le whaatusa o le tino o le tātou alii. A whaia maua. Tā ofisi o tātou taria whaatasi. Ia whamanuia le atua I le ngā ruenga. O atuia ma le manuia o le alii whaasoa atu lon tino. Pese se lau tōru sufulu tātou pese ai.
ma pa man tunga ya te ya. Ma le nganga pastai. Tama pa. O mono ratu ai. Ona si tia le li le ipulu mono na so o fetala yaku. O le ipule nei o le whenga inga fau lea i lo toto. Ia o tau whaia le nei mea whamantunga ia tea. Le a whape fo no tātou whaia. Le a tau au atu whionga i ti akono le whātusa o le toto o le tātou ali i a whai e te maua. Tā ofise i o tātou talia whaatasi. O atu ia ma le manuia o le ari. Pese tolus fulima tātou pese ai.
ngai ngā fōu, le whātusa o le toto o le tātou wali i na whaamalingi ina. Ina ia whaamangalo ina ai i tātou. Talia ma le nganga whaafitai. Tātou te tālo pēr. Le atu ai. O mātou ai le whātusa o le tino o le mātou walii. O mātou wheinu i le whātusa o lona toto. Mātou langona lea le ali e le mamana o lau whasoa. A o le siri ese o lo walofa. O la mātou te tālo. Ia tu maulo whaatasi mai ma lau whaasoa mai le li ie mo i mātou. Ina ia tu maulo mātou wola Salomo. Ma ia tu maule whaamaoni o lo mātou walofa i laua fio. Ma o mātou tangata umalawa. Whaamanuia aua fionga i ti akono. Whaapa ia le au tāpena. Whaamanuia lau e kalesia o no Yesu. Amen. Pese se lau ono sfutolu tātou pese ai.
mea lofa na fua ina e tina ia muripola, no fua alo ma ainga, a wale talisuanga alo tato wali. O iai le ipu leo le waina wau tau sila sila ma iai. Ma ato e whea vea iai le talisuanga le ri. Tato talo, whaamanuia le foai, ma lou tau wanga le lei, ma le talo whaamanuia. Lau tutulo nuu ma lou a inga le ri ie, e ofo ina atua la tau mea lofa i le whainga tā ulanga i la ua fio a wāta pua inga ma sauninga. A ua ofo ina atua i foi ma lo la tau wanga le lei tupe o la tau fo ina. Mo le tau singa o le whaife au ma le to'olua ma le whanau. Tu ina atua i le ielo la tau ola ua whaapa ia ina mo la ua fio. Ma tau tatalo lava ia e alofa e talia. Ia e whaapa ia. Ma ia e whaamanuia ia i la tau uma. On manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama. Le alofa sili sili ese o Yesu Keriso le li i ma le whaola. Le mafutanga ma la ua fio a nganga pa ia. Ia i lunga o i la tau manei ma lunga o le lalolangi na e whaia. Nei e o i le whaavavau lava. Amen.